Кисе район мәдәният һарайында йырсы, ҡурайсы, һәүәҫкәр композитор, төбәк-ара, халыҡ-ара һәм республика конкурстары лауреаты Нәғим Зәғәфүрән улы Нуримановтың «Моңдан яралған күңелем» тип исемләнгән ижад кисәһе булып уҙҙы. Юбилярҙы район хакимияты башлығы Ғайса Ғилмедин улы Янбаев ҡотлап, иң изге теләктәрен еткерҙе. Шулай уҡ йыр-моң кисәһендә Нәғим Зәғәфүрән улының ғаиләһе, саҡырылған ҡунаҡтары, яҡташтары, ижади дуҫтары ла ихлас тәбрикләп, музыкаль күстәнәстәрен бүләк иттеләр. Ҡайҙа ғына булманыҡ уның менән, ҡайҙа ғына йөрөмәнек. Бик күп конкурстарҙа сығыш яһаныҡ һәм гел еңеү алып ҡайта торғайныҡ районға. Беҙҙе хатта министерствола һәм РСНТла великолепная тройка тип йөрөттөләр. Ришатты, мине, Нәғимде өсәүләп барабыҙ ҙа любой конкурста беренсе гран-прилар алып ҡайта торғайны инде. Нәғим тураһында килгәндә, Нәғим бик талантливый егет. Уға Аллаһ Тәғәлә шундай күп таланттар биргән. Беҙ аны 5 в 1 тип йөрөтәбеҙ. Ул ҡурайҙа уйнай матур итеп, йырҙар яҙа, йырлай, аранжировкалар яҙа. Шулай уҡ ҡулынан килмәгән эше юҡ инде. Нимәгә тотонһа, ҡулы шуны уйнай инде. Байрам тамашаһы бер танала үтте. Юбиляр үҙенең йыр-моң кисәһендә йырлатты ла, илатты ла. Тамашасыларға шул тиклем оҡшаны, һәр сығышты улар көслө алҡыштар менән ыҙатты. Беҙ Нәғим Нуримановтың ижадын бик яратып ҡарайбыҙ, сөнки халыҡсан, халыҡ йырҙарын оҙон көйҙө башҡарыуы менән ул айырылып тора башҡа йырсыларҙан, һәм халыҡ йырын, минең уйлауымса, һәр бер ҙур артистар ҙа башҡара алмай. Үҙенсәлекле тауыш, үҙенең тембры бар, таныла һәм вокалы менән беҙгә ул бик ҙур, бик ныҡ оҡшай инде. Киләсәктә лә Нәғим Зәғәфүрән улына дәртле моңло йырҙары менән тамашасыларын һөйөндөрөп, сәләмәтлек, яңы ижади уңыштар, яңы ҡаҙаныштар юлдаш булыуын теләйбеҙ. Ижадҡа килгәндә инде мин ошо тормошомда ижад юлы нимәсен һуйланым. Быны бәләкәйҙән ҡартәсәйем, ҡартатайым йырлағанын, атайымдың йырлағанын, әсәйемдең йырлағанын шул ҡанға һеңеп үҫеп һәм дә ҡанда булғандыр инде. Ҡурайҙа өйрәндем, шулай итеп бәләкәйҙән сәхнәгә өйрәндем. Һәм дә шуны уҡыу йортона инеп, дауам итеп, бына ошо көнгә тиклем дауам итеп алып киләм. Бөгөнгө концертҡа килгәндә мин күңелем моңдан яралған тигәнде нимә тип шуға атаным, шул моң күңелдә булғанға ғына тип уйлайым инде. Күңелемдә моң булғанға. Ижадҡа килгәнемә 25 йылдан артығыраҡ инде бәләкәйҙән һанаһаң, шул уңайҙан мына Өфө сәнғәт училищеһын тамамлап, мында эшкә ҡайтҡанымдан бирле 25 йыл булып киткән. Шул уңайҙан үҙемдең дә юбилей, шундай концерт ойошторорға булдым.